agad. Basta lagundi, Plemex! Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Oh, nawara ang natading nag-lost jing. Ding nagluwas sa kunyang ko Ayan. Alright, kanilang pa mga tugang. At pasigurong ta. Ayan. Ay, good morning! Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Sendo ka boss. Welcome back sa programa. Huwebes po ngunyan. Petsa 30 sa bulan po kan Enero 2025. Ako po sa lingkod, Mardela dahing iba sa ditsana pero tiyan. Kumusta sa indong pong lugar? Hararumpan tubig, ubas na. Pero at least medyo improve na ang panahon, ano? Medyo nagluya-luya na sa pag-uran at saka may nag-subside na sa tubig. Bakuarog ka subago paglaog ko digdi sa istasyon Sos Mariusip. Langoy-langoy kitali duman sa may sa may Imperial Homes. At least ganyan okay na. Bueno, magatugang technical side kasabay nato si Chief Ramir. Naman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Tuya pong IT. Siyempre katuwang to dyan ang tuya pong mga OJT from Cat College. Si Dan de Melgar saka Ernesto Bravo Jr. Sa DCGB Social Media Department, si Ciara Meliron. Yan man sina Angel Mostaza, Jenny Macho Balaran, asin si Mary Joy Jaresco. Sa newsroom, pantang siyempre sa luwas ang Mega Force Patrol. Kapanagos pindang pangalap ng mga istorya tanganing may balang ibog sa banwaan, asin mapukawan mga turog sa pansitan. Medyo alipat lang po ang programa tangon yan. Huwebes po. Pag Huwebes, pag alas 11, after the news break, papasok po ang DNR. Regional Office number 5 para po sa indang programa na kapalibutan ta at amanon ta. Every Thursday po yan, 11 to 12, para po ma-update kita what's going on sa mga programa po kang DNR para maprotira na sa tayo po ang kapalibutan. At siyempre, ang mga regulations para po magiyahan kita kan mga dapat natong gibo na kita magparabalgar mga tugang sa mga polisiya. Pangatamanan na po ang Mother Earth para man lang po yan sa masunod niya itong generasyon. Alright. O bueno, mga tugang, dahil na po para haloy pa. Nasa linya na mga pag-iriban niya to sa Mega Force Patrol. This time, partner Alarmadio nasa linya. Partner, good morning. Please come in. Good morning, partner. Wala pang masyadong improvement na naririparong niyan. Ang mga paraoma digdi sa mga hararayong barangay sa pinagmamawot kan administrasyong Marcos na mapaparato ang presyo kan bagas at least 29 pesos. Kan si Congressman Saldico kay to chairman pa kan Committee on Appropriation, naramdaman ko miniting niya sa mga taga-NEA, National Irrigation Administration dyan sa Sarong Hotel, na pig poporsigi na talagang ma-implement
itong mga pending na irrigation project digdi sa Bicol region, lalo na sa Albay. Alagad nare-reparong sangkot sa ngunyan. Medyo atrasado ang implementasyon kan mga project na yan. Kaya lugod sa lado naman kan mga paraoma, dahil man bifil ninda ang improvement ngunyan sa serbisyo kan mga ahensyang sharing kaning NEA. Kaya ngunyan ang presyo kan mga Panginoon Barakalong lalo na bagas talagang dai pa masyado nin improvement na namamatian ang satuyang mga konsumidores. Yeah, makukuha mo lang ang 29 pag iguaning kadiwa ng Pangulo. Halimbawa sa aga, iguang kadiwa ng Pangulo dyan sa Ayala. Igwa dyan na 29 para duman sa mga seniors, sa mga bados, sa mga PWD, saka sa mga single parents. Yan po yung pagpapakaling 29. Tapos may 35 pesos para duman sa Rice for All program. Kaya lang, dyan lang yan sa okasyon na yan. After kan, wala na naman. Wala na naman. Tsaka may problema lang talaga kita, partner. No? Kung ilingon ta, utunganin problema sa libon, pulang giuwas na nagkararang ka sa mga diki, mandang pundo ang niya kayan, kundi niya sa DPWH. Ayan, sana nagapaturo-turo kilingan na sinda. Pero yung ano yan, saro kutaan niya sa pigdudoonan baga ka na gobyerno nasyonal na maghiro kayan, taga-follow up, may koordinasyon dapat sa DPWH. Dahil kung talagang mangyayari, kan 29 pesos. Yung ano yan, nangyayari man sa mga special na okasyon. Pero generally, dahil na pipilian kan general public sabi partner. Kunyang paano yan, yung 29 pesos sabi po bakal kaniya, so ali yan duman sa nakipagkontrata baga sa inda? Yung parang contract farming na tatawan mo siya ng 50 mil garito, 60 mil, papaluwalan mo na sinda, pagkatapos gagastusun mo ito. Ang 30 mil para sa imong pantanom tsaka sa mga abono. So 20 mil para sa mga pagpatrabaho mo, parang sa labor. Tapos pag nag-ani na o nag-aranihan na, babakalong kaniya. Pagkatapos, suniya na ang mapabakal man, iyon na yan so nagdadalaga na 29 dyan sa mga kadiwa ng Pangulo. Kulang nga. Dito man sa nadaan gusto. Naparauma, dito nadaan gusto. Ang problema dyan, partner, dapat organization na mabuil gayan, bako individual. Grupo yan, grupo. Individual. Grupo dapat. Normally, mga irrigators association na nag-avail kaya kumbaga dahil napipil sa kadaklan, lalo sa mga merkado, yung ano yan, napipil sa na yan dyan sa mga special na okasyon na dapat daw pagkusugon, yan kutaan pigamaot man baga ka na gobyerno nasyonal. Dahil pagkaya kulang ang produksyon, lalo mo yan, nabawasan pa dyan sa libon. Lalo digit sa Albay, yan yung sa tuyang bread ba, akong baga, rice granary. Pirang hektar ribo. Ngaro, sobra sang ribong hektarya ang nadali. Sa iba, nabalon-bunan. Sa iba, daing tubig. So, yan, may problema talaga. Sa dahil pa talaga mamamatay, partner. Dahil mamamatay. Valentine's Day na lamang. Ang Valentine's Day partner, may naokuda naman ako ngunyan. Ang dami ang nagmamahalan. Tulad ng baga, bigas, karne, tsaka isda. Kamatis, isda, lahat. Laming nagmamahalan. Yan ang tibay kang Pinoy na maski naglalapikot na sa kanipisilan, may humor pa manggiraray. Daming nagmamahalan sa Valentine's Day. Iagita na sanan sa ulok-ulok ang fight. Garawan sanan sa ng partner sa buti paan niya ang pera, may tao. May tao. Ang tao, walang pera. Okay. Partner, yan na mga informasyon ba? Halidig din natin sa Southern Pagkan Ligaspi. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Father Al. Mga tugang, yan po ang mga itong istorya. Hali po dyan sa luwas. Pero merong rangkada po yan ka mga informasyon ta. Hindi pa mapili. Actually, kung ilang po nindo duman sa ito bagang Quinta Committee,
na pinamamayo ni Congressman Joey Salceda, Ways and Means, tapos yung apat pang komitiba. Padagos ang investigasyon ni Damano ko dyan sa ngata, nagpaparalan ko ang presyo kang bagas. Despite of the programs ng intervention, pigibok ang gobyerno. Di ba? Primero, binabaan sa taripa. Tangani ngayon na kamo ngayang mga para imported, mga para import. Dahil kung magparareklamo na kaya mahal ngayon ta, halang kaon ngayon taripa ng gobyerno. Babaan ta ngaya. From 35%, gibong 15%. Malaan. Ginibutulos kang gobyerno. Pero hanggang ngunya, nagangalasin ha, sa komitiba, hatang ngaya ta, sagod ngunya, ang bagas, iyong ang giraray. Ang ginibo kang DA, nagpalawasin da kang MSRP, maximum suggested retail price, 58 pesos. Imported rice. Isus Mariusip, may na-discovery so iba na. Sa iba ngayang supermarket, nag-abot si tinta. Di ba? Yan ang nagkakapira pong mga problema. Pagkatapos yan na, sabi ko nga ni Kasuod ma, habang pigde-deliverar, dumampo sa sangguniang bayan kang ano yan, kang Libon, iyang problema, mga tugang kang mga paraoma, dumangko paano makakabangon. Sabi ko nga, ta daw ta, sa mga ayuda ngayang pang-relief, madaliun kita. Pero uya na, so ikakabuhay kang kadaklan, mga tugang, and even us, na mga konsumidor, ang tagal nilang kumilos. Naggibo na rin paagi sa mga, ano yan, mga farmers ta. Farmers irrigators, sina Congressman Didi, sinso iba pa mga opisyalis ato, naggibo na rin paagi na, ngani ngayang day maglaog ang tubig digding dakol. Kagantang masan baging kita, tanagkarang kang yaloy pa ngayon Malaan. Walang pera. Yung ang niya da, limitado ba sa ng kwarta ninda, pag darakulaan na nga ya, dyan niya sa DPWH. Tingnan nyo na. Di ba? Pagkatapos ko niyan, ang problema pa sinda, binaralon bunan, dahil ang puduman sa nawagas, so dike, irrigation dikes, nawagas, ngunyan, nabalunbunan ki mga baybay, mga ragpa, so sa inda pong mga kabasan, nagagad ng tabang na kung pwede maakadan. No. Wala man palang mga ekipahi, heavy equipments. Kulang man ang naon sa naman sa niya, nabibilang sa kamot. Dahil basta makasarabay-sabay. So kaya, naghahabol ko ta. Di bali ngayon late na makatanom lamang. Dahil talagang dakulang lugad po yan sa satuya po na rice granary kapag day sila nakapagtanom. Ninparoy dyan. Dakulang epekto yan kung sobra sa 2,000 sa Uwas, Libon, and Pulangi area. Sobra sa 2,000 hektaryan day matatanuman. Ay dakula pong problema yan. Kaya bagang kanakaagi, pipaghidali ng gad ni Congressman Didi. So, niya, maggibo ka ngayang sertifikasyon. Nakaipuhan ng irahayon ni para makapagtanom. Kamu mga irrigator association, maggibo ka mong resolusyon. Tangani ngayang darahon ko yan. I-attach ko yan duman sa request ko sa Presidente kang Pilipinas asin sa DA. Asin sa mga ahensya di gobyerno na, pati na sa DPWH na hidaliun ang pangirahay nila. Padawan kipondo, tulos-tulos, tangani po na maisalbar ang pamumuhay ekonomiya. Asin ang pamumuhay ka mga ordinary natong paraoma. Hinda lang kung ano na nangyari. Dali-daliun ta na. Di ba? Tayan ang sana ko tana, gibo ng parte yan mga tugang kang disaster, response. Ayan po na, pag irahay tulos kan mga nadanyaran na mga kabasan, pati na po kang mga ining irrigation system, asin mga diki, na nagsusupply po ng tubig pasiring dyan sa mga kabasan ta. Diba? Taong pag dineklarar baganganing instead of calamity, nakakapag-purchase tulos kita ng mga pangrasyon. Ba't di natin isama na yan na manong dyan sa pag-respond dito sa pagkabuhay ka mga kababayan ta? Di ba? Mag-earmark na kamo ning pundo para dyan. Kain kaso man na rapong gasong kita. Dahil man yung bagyo, kaya may mga pag-uran sa Arrogant Shearline at binarabaha kita, igwa kita ning pangsakuro, dyan po sa satuya pong mga paraoma.
pirmi na sa nang paraumaan, ano yan, garo na nangingilimos, di ba? Samantalang sa totohanan, sinda po ang nagbubuhay sa tuya. Sinda nagpapakaon sa nasyon, but yet, digdi sa Pilipinas, sinda ang mga pobreng tikoy. Ano nangyayari sa mabaga? Oy, good morning and thank you very much kay Ma'am Sofia Bukadkan ng Philippine Coconut Authority, Albay and Katanduanes. Nagpasyari di sa kuya. Duwang beses may imbitaran para duman po sa mga nakapi ng mga pagdiliyang para po sa Coconut Farmers Industry Development Program na intended po para sa mga kokoteros niya to. So, ayun, para po sa programa ni Father Momoy. Salamat tabi Ma'am Sofia, during that time pala nasa biyahe siya, no? So nagpa-share sa didi mismo para po maka-istorya naguntahan kami. Sabi ko nasa Manila pa si Padre. Pero may mga kinuana po kong mga datos sa iya. So yan po tabi sa mga kababayan mga coconut farmers, so huwag kayong mawalan daw ng pag-asa. Kapag natumba ang nyug, day tulos pag rosnoson mga tugang gikunyan. Ang tawag dyan, chinso. Kapag nagluya ang bunga, day tulos pag rosnoson chinso yan ngaya, habang nakatindog yan, may paglaom yan na mabunga pa. Di ba? Magkatapos si proseso na yan pong mga nyug day bakusan ng para magkupra. Ngunyan nga ni, alang kawan ng kupra, garo si Sintana. Tapos ang nyug niya na 13 pesos ang sarong whole nut, 13 pesos ang kilo. Ang problema ito, kulang yung nyug binagyug kita ng sunod-sunod. Yung problema natin Ayan. So, yun po yan. Asin dahi na nga yan magpara imbelto dyan sa kukulamber. Tayan nga yabako yan forever. Maabot ang panang yang dahi na yan mag-rainar. Pero ngayon koko na tatamanon mo yan, pagkaon iyan, day ka magugutom maski pa anong mangyari sa kinaban. Yung manang gadadi. Pumpasa na sa saro sa nanganing puon ka o saro sa nanganing buok kinyog pun sa bunot. Bunot, bagol, sulaman, susabaw, napoproseso po yan. May pagkakakita, may pera dyan. Kay puwan lang na trabaho hunta. Dumang kita sa zero waste. Iyan ang mga bunot, pwede po yan na na edicorticate, di ba? Ligigiling po yan para gibon pong PC, para pang depensa sa rasa kan daga. Pagkatapos gibon pong kokupit para sa mga paratanom para po sa retention ka mga tubig. Kadakol lang. Subagol, nagigibon na po niya na uring na itong briquettes na bako na basta narunot siya. Kundi garo namang gagapo. Ang po diyan iba charcoal stone, coconut charcoal stone. Ang yada Okay? O paano mga kapatid? Dumana po ako nganing makapunpuning tama sa oras ang DNR Regional Office number 5 sa kapalibutan Tamanon and then after po yan ng news break. Sa pagkarang po ni Chief Ramir asing kabilog na tropa, ako po si Mardela. Thank you. I'll be back mamaya 12 to 12:30 sa Bareta alas 12. Bye-bye. Paghanap ay